chicas, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. El día de hoy estamos iniciando un nuevo vlog. Ok chicas, hoy es día sábado y además es día de limpieza. Ok, yo sé que los jueves normalmente son día de limpieza, pero no hice limpieza el jueves así como tenía que ser. Ahorita como lo decidí hacer hoy porque el día de ayer viernes me llegó al fin mi aspiradora. Ya tengo aspiradora otra vez. Creo que en el vlog pasado se los comenté, chicas, que se me había echado a perder mi aspiradora. Tenía ya de 8 a 9 años conmigo, entonces ya no dio para más mi aspiradora y tuve que comprar una nueva. Me tomé la tarea de investigar qué aspiradora yo quería y ver exactamente mis necesidades que yo tengo aquí en mi hogar cuando yo hago limpieza. En mi hogar o en el apartamento donde yo estoy viviendo solamente tenemos piso. No tenemos alfombra, no tenemos ninguna carpeta. Yo tengo una carpeta muy pequeña y es lo único de carpeta que tengo. No tengo más carpeta. Así que el resto del apartamento, el piso es totalmente duro. Entonces, la aspiradora que yo tenía anteriormente sí limpiaba más o menos el piso, pero no mucho porque todo lo que era como piedrita o lo que era un poquito más como grandecito, no lo succionaba, simplemente lo aventaba para atrás. Y ese era un problema muy grande para mí porque como yo tengo mascotas, chicas, entonces yo tengo el arenero dentro del apartamento y yo tengo su comida obviamente en el apartamento. Cuando ellos comen, dejan muchas migajitas alrededor donde ellos comen. Sí, se puede limpiar más fácil con la escoba, pero pues si tengo una aspiradora, lo quiero hacer con la aspiradora. Entonces, por eso tuve que buscar una aspiradora especial que solamente sea compatible con el piso duro y que también de vez en cuando también sea compatible con alguna carpeta pequeña. Chicas, y la ganadora fue esta de aquí. Esta viene siendo mi nueva aspiradora. Esta viene siendo la caja donde me vino. Es de la marca de Shark y es totalmente sin cable. No es necesario que la conecte yo a la luz. Y este es el nombre, Vertex Pro. Me gustó porque tiene dos rolls. Ven este de aquí, este es el que es especialmente para el piso. Pero también tiene este pequeñito de atrás por si necesitas limpiar alguna carpeta pequeña. Aquí la tengo encima de la mesa porque está nuevecita, así que no ha tocado el piso todavía. Mira, aquí se van a dar cuenta, ese es el piso que yo tengo, chicas. Y este piso ya tiene añísimos que lo pusieron. Ya se empezó a caer esas cosas de ahí. Pero aquí, como les digo, chicas, llevo más de 20 años en este apartamento que aquí casi no hay remodelaciones. Pues esta es, yo le llamo la mamalona. Me gusta mucho. Obviamente me conocen, es color azul. La que yo tenía también era color azul y pues soy amante del color azul. Aquí está, aquí viene siendo el bin donde sale donde se va a poner la basura. Esto la verdad no sé a qué sea, creo que es el motor. Pero aquí está vacío, aquí va la batería que tienes que cargar antes y ya puede trabajar. Y ahora sí vas a tocar piso, mija, porque para eso te compré. Esta parte de aquí es donde uno lo va a utilizar. Tengo que quitar esto de aquí. Viene con una pantallita. Aquí lo voy a prender. Aquí voy a seleccionar el tipo de piso, que es piso duro y carpeta. Y este viene siendo eco-friendly. Cuando utilizas este modo, gastas menos batería, pero succiona, su poder de succión es más lento. Es lo que tengo entendido ahora. Así que chicas, aquí está la mamalona, la nueva. El nuevo juguetito de mamá. Este viene siendo mi nuevo juguete, así que vamos a limpiar. Hola chicas, hoy es día jueves y ahorita mismo voy en camino para mi cita dental. Al fin vamos a terminar este bendito
trabajo que vengo haciendo desde hace meses porque no me quedaba bien la bendita corona. Creo que ahora sí, al fin, la corona ya me va a quedar bien para que ya se quede estable y ya pueda terminar con este trabajo. Bueno, chicas, ya acabo de llegar a mi casa. Al fin ya tengo la bendita corona, ya quedó bien, ya quedó perfecto, pero aún no hemos terminado con las benditas citas al dentista. Yo sé perfectamente, yo creo que todavía no se los digo, pero yo no me gusta ahí ir al dentista. Me da mucha cosa, pero tengo que ir porque ya tiene más de 8 meses que no me he hecho una limpieza en los dientes y tengo sospechas que en la muela de aquí abajo ya tiene caries porque siento como un dolorcito por ahí. Entonces siento que ya tiene caries. ¿Por qué? Porque, chicas, a pesar de que ya le bajé bastante el consumo a los dulces, todavía como dulces. Y entonces a veces ando masticando el caramelo duro y los dentistas dicen que no tienes que masticar ese bendito dulce. Y ahí aquí su servidora presente no hace caso. Sigue y sigue mordiendo los benditos dulces, y es por eso que me he hecho perder estos benditos dientes y me da caries. Así que ya tengo mi cita para mi limpieza, es para dentro de 2 semanas, para el 27. Y pues ni modos, hay que seguir porque hay que cuidarse, chicas, hay que cuidarse porque si no, cuando lleguemos a viejitas, ¿con qué dientes vamos a llegar? Y tenemos que llegar con dientes para poder masticar cualquier cosa que nos den de comer, porque ni sabemos si vamos a estar con hijos, sin hijos, en el asilo o donde nos toque, porque pues ahorita estamos bien, pero después no sabemos. Obviamente estamos bromeando, chicas, estamos bromeando, pero es importante que nos cuidemos. Ahorita mismo voy a otra vez a volver a salir, voy a ir al banco, necesito ir al banco. Pero creo que ya no voy a hacer absolutamente nada. Después regreso y yo creo que voy a venir hablando por teléfono con mi mamá, porque ya mi mamá son 2 días que me viene marcando y no le he contestado. Entonces ya le tengo que contestar, le tengo que regresar la llamada y decir, aquí estoy viva, estoy bien. Así que nos vemos más al rato. Estoy muy molesta el día de hoy. Muy, pero muy molesta. No sé quién de mis hijas, no sé quién. Si no subo el video ¿cómo se llama? Si no llego a subir el video de la colección de maquillaje de Rosie McMichael con Beauty Creations, no es porque yo no quiera, es porque mis hijas no permitieron que se guardara el video, porque una se le ocurrió la idea de que, la computadora de mamá está abierta. Qué bonito lugar para dormir. Creo que voy a dormir ahí.
Yo dejé la noche completa guardando el video. El video es largo. Chicas, creo que me salió como de 40 minutos, casi 41 minutos. Porque es una reseña con cosas, no son muchas cosas, pero quise hacer lo mejor posible para enseñarles la reseña de esta colección. Se supone que ahorita la dejé guardando anoche, para que cuando yo despertara, el trabajo ya está guardado, ya está el video, lo iba a checar, cómo se ve, cosas así. Siempre checo los videos antes de subirlos para ver si se ven bien, para ver si quedaron bien en la edición y toda esa vaina. Me levanto y no hay video guardado. Me levanto, la computadora está llena de pelos, pero pelos de todos, porque no puedo decir con exactitud quién nada más se quedó ahí. Es que tiene pelos de todos. Entonces yo me imagino que alguien durmió, después se paró, empezaron a caminar en las teclas y entonces, pues ya sabes, la computadora piensa que alguien la está manejando y... Ok, no se guardó el video. Estoy guardando el video otra vez. Entonces esto se va a llevar prácticamente casi 2 horas para guardarse, porque es un video largo. El procesador que tiene mi computadora sí es rápido, pero cuando son videos largos, pues tiempo. Ahora, yo no sé quién fue. Yo no sé quién fue. Estoy con coraje porque digo, ¡ay! Es que yo ya quiero subir esa colección. Bueno, esa es mi mañana ahorita. Haciendo corajes con mis hijas. ¿Tú sabes quién fue? ¿No sabes? Durante la noche ellos son muy activos, corren, ya veo que están ahí raspando la pared, o escucho más bien que están raspando la pared, entonces tengo que recoger todo su pelo. Por ejemplo, esto de aquí, miren, esto yo sé de quién es, esto es de mi gata de la Puca, que se llama una negrita. Eso quiere decir que esta gata se peleó con alguien y alguien le dio en su mamá, porque le quitaron un buen de pelo y esto viene de la cola, me imagino yo. Así que vamos a pasar la aspiradora para recoger todos estos pelitos que hay en mi casa. Hola chicas, hoy es día viernes, voy en camino ya para el trabajo. Chicas, me he descuidado bastante en este vlog, pero les voy a decir más o menos qué es lo que he estado haciendo. Últimamente llevo como 2 semanas que no he ido al gimnasio, porque estas 2 semanas que pasaron, mi esposo tuvo, se podría decir que vacaciones, porque en su trabajo sus jefes son judíos y tienen días festivos. Entonces solamente estuvo trabajando, la semana pasada nada más trabajó 2 días, esta semana tuvo que haber trabajado 2 días, pero se me enfermó. Le dio la gripe, le dio la tos y le dio temperatura. Así que estos 2 días que tuvo que haber trabajado, no pudo trabajar porque sigue enfermo. Ahorita todavía sigue enfermo, pero ya sigue mejor que los otros días anteriores. Ya está tomando medicamento para que se vaya sintiendo mucho mejor. Y pues yo he estado al pendiente de él. Lo único malo que él ya se está curando, pero yo siento que ya me estoy enfermando. Así que yo creo que la semana que viene, porque este viernes, o sea, hoy mismo no podemos. Tenemos que irnos a poner la vacuna de la gripe. Yo me la tengo que ir a poner junto con él. Queríamos hacerlo hoy, pero ayer nos llamó mi suegra diciendo que hay una cena en la noche, más bien en la tarde, a las 6 de la tarde va a haber una cena. Creo que el tío de mi esposo, si no estoy mal entendido, es el cumpleaños del señor, entonces vamos a ir a cenar con ellos. Me he descuidado estas 2 semanas que mi esposo no ha estado trabajando. Bueno, yo me he descuidado bastante en la comida, chicas. Que pizza, que comida china, que hamburguesa, que salimos al restaurante a comer cosas buenas y deliciosas. Y siento que ya estoy engordando, chicas, ya estoy engordando. Hemos salido mucho, hemos gastado mucho, la verdad que sí. No nos hemos medido en el bolsillo hasta que un día nos quedamos los dos mirando como que
no está bien lo que estamos haciendo, tenemos que ahorrar dinero, tenemos planes y no nos estamos cuidando en el bolsillo. Entonces ya ahorita como que ya nos calmamos. El día de ayer pues ya cociné en la casa. Ay, Dios mío. No, cuéntame ustedes, chicas, si no les ha pasado con su esposo que hay días que ustedes se ponen, pues se van a comer juntos o piden comida a domicilio y pues se quedan mirando como que disfrutan la comida con su pareja. Entonces, eso es lo que ha pasado estas 2 semanas. Para ustedes este vlog pues obviamente va a estar cortado, pero yo les estoy explicando qué es lo que ha pasado por aquí. Pero ya estoy muy contenta porque ya el día de ayer se sintió mucho mejor. Ya no estuvo tosiendo tanto, ya no estuvo con mucha mucosidad y la fiebre le bajó bastante. Entonces ya ahorita en la mañana lo vi ya con una carita más alegre, como más vivo. Entonces yo creo que ya se va a empezar a recuperar, pero entonces ahora soy yo la que me voy a enfermar. Así que voy a empezar a tomar medicamento yo hoy. Pero el medicamento que él toma yo no lo puedo tomar, chicas, porque no me gusta tomar jarabe. Prefiero 1000 veces tomar té que jarabe. Entonces yo voy a pasar a la farmacia a comprar este té para que yo me esté tomando el té y no me pueda yo enfermar tanto, porque, chicas, en mi trabajo estamos cortos de personal y mi manager ya me dijo que por un mes me necesita trabajar los martes. Yo no trabajo los martes, pero por esta vez voy a estar trabajando los martes, así que voy a estar trabajando 4 días a la semana ahora por un mes. Así que vamos a ver cómo nos va. Así que nos vemos más al rato. Hola, chicas, son como las 12 o 1 de la mañana. Me van a escuchar un poco rara porque estoy enferma, pero mañana tengo que ir a maquillar a 2 personas y les quería enseñar qué es lo que voy a llevar en mi kit de maquillaje para maquillar a estas 2 mujeres. Y vamos a empezar. Bueno, chicas, aquí tengo todo lo que voy a llevar. Ok, este es el lápiz de cejas. Voy a utilizar este de One Size. Solamente lo voy a utilizar en la muchacha porque su mamá ya tiene microblading, ya se hizo las cejas, o no le necesito hacer las cejas. Un gel en claro, un gel en color. Esto es para hidratar la piel. Este es un serum, un iluminador, y este es el primer que voy a utilizar. Estos son los setting spray. Este es el polvo que voy a estar utilizando para sellar el rostro. Estas son las bases que llevo. Ya conozco a estas personas, o ya sé qué tonos son ellas. Es delineador negro. Estos son 3 rubores que llevo. Esta es una paleta de contorno en crema. Esta es la paleta de iluminador. Y esta es la paleta en contorno en polvo. Esta es la máscara que utilizo. Esta es la marca de Buxom, creo que se dice así. Pegamento para pestañas, para colocar las pestañas, el enchinador. Estas son las 4 paletas que yo me pienso llevar. Me pienso llevar esta de aquí, que viene siendo la volumen 2 de Jaclyn Hill con colaboración con Morphe. Me voy a llevar la de Rosy con Beauty Creations. Me voy a llevar esta de Be Perfect. Esta se llama Dream Big. Y me voy a llevar esta también, que es de Be Perfect. Esta es un poquito más colorida. Siempre llevo variado, como se pueden dar cuenta, porque siempre hago estos looks. Por ejemplo, necesito algo natural. Tengo esto de aquí. Y necesito algo más colorico, más fuerte, más drama. Tengo estas paletas de aquí. Y aquí les voy a mostrar. Esta es lo que llevo de iluminador.
Esto es lo que llevo de contorno en polvo y esto es lo que llevo en crema. Estos son 3 rubores que llevo. Llevo uno más natural, llevo uno como más como para dar profundidad a sus mejillas y este un poquito más clarito. Y eso es todo lo que voy a llevar en este kit de maquillaje. Así que vamos a ver qué look vamos a hacer mañana. Tengo que esperar a lo que ellas me digan. Obviamente se va a basar en lo que ellas quieren. Por ejemplo, lucir con su vestido o no sé qué es lo que van a usar. Además, chicas, estoy muy contenta porque al fin encontré una máscara para mí. Puedo usar máscara ya. Encontré una máscara que no me da alergia, que no me da picazón, que no me da nada. Chicas, la máscara que yo puedo utilizar y porque me atreví a utilizarlo es esta de aquí. Déjenme las muestro. Es este de aquí. Es este de la marca de Patrick Ta. Esta es la máscara que tengo ahorita mismo. Obviamente ya se me está corriendo la parte de aquí abajo porque he estado destornudando mucho. Me estoy enfermando, chicas. Ya tengo gripe, entonces tengo mucha congestión ahorita mismo. Pero llevo un mes utilizando, no todos los días. En el mes que lo llevo utilizando, tal vez ya la llevo usando unas 6 veces o 7 veces con el día de hoy. Y no me ha pasado nada. Antes me ponía yo algo y ya luego tenía yo esa reacción y ya me daba mucha comezón en los ojos, me salía la bolita que luego me sale y luego tenían que operarme. Entonces estoy muy contenta porque ya encontré una máscara que al fin puedo utilizar porque a mí sí me gustan las máscaras, chicas, pero había tratado por muchos años y no encontraba ninguna hasta que un día dije, ay, vamos a probar la de Patrick Ta porque me gusta ese maquillador, cómo maquilla, todo lo que hace en su canal y su marca. Entonces digo, yo quiero utilizar esta, mira. Y fue el 20, fue el 10 que de planamente me atreví. Entonces de ahora en adelante, cuando se me llegue a acabar esa máscara, voy a ir a comprarla porque es la única máscara que puedo utilizar. Así que ya voy a guardar todo en mi maletita chiquitita de maquillaje que tengo. Y ahorita voy a buscar las brochas que voy a utilizar. Y ya voy a dejar todo listo. Y me voy a desmaquillar, chicas, porque el día de la noche, pues ya estamos en la madrugada. En la noche salí, hubo una cena con la familia de mi esposo. Entonces fuimos a cenar. Y después me tengo que quitar todo esto. Me voy a poner ready para irme a dormir. Así que nos vemos mañana. Ahora sí, regálame una sonrisa. Pero mírame. ¡Ah! Ando tratando de modelar. Siéntete, lúcete. Ahí está. Ajá. Ok. Ok. Una sonrisita a la cámara. Y ya quedó. Hola, ¿cómo están? La última vez que les grabé algo, creo que fue cuando les dije que estaba yo preparando mi kit de maquillaje. Bueno, como ahorita yo creo que ya se dieron cuenta, ya pasaron los clips del maquillaje que realicé ese día. Ahorita mismo voy en camino para el gimnasio. Al fin, ya vamos a regresar al gimnasio, pero voy a ir a cancelar porque me mudé a otro gimnasio. Es un poquito más barato. Me estoy ahorrando casi lo de $4 por mes. Entonces pues un ahorro es un ahorro. Me queda a la misma distancia, así que en eso no hay ningún problema. Ahorita voy a ir donde normalmente yo iba. Me voy a cancelar la suscripción y después me voy a ir al nuevo gimnasio. Y después de hacer ejercicio voy a ir a Costco porque necesito comprar algunas cosas que me hacen falta. Me hacen falta los pañales de mis hijos donde hacen pipí. Me hace falta verduras y me hace falta frutas congeladas que normalmente a mí me gusta tener para que yo haga batidos o haga agua
y cosas así, pero siempre me gusta tenerlas congeladas. Así que eso es lo que vamos a hacer el día de hoy. Les voy a ir mostrando poco a poco cómo va el día. Donde yo estaba, chicas, era el hidromasaje. Primera vez que lo pruebo, chicas, y me enamoré de esa camita de hidromasaje. Oh, por Dios, es algo tan rico. Es la presión del agua cuando te llega a la cadera, toda la espalda hasta aquí. Oh, eso se siente de maravilla. Estoy tan relajada, o sea, hice mi ejercicio, sudé, me dolían los músculos. Entonces, al último, ellos te recomiendan que pases a la silla de masaje, ya sea de vibraciones de todo el cuerpo, o a la silla de hidromasaje donde yo estaba. Y me quedé muy enamorada de ese hidromasaje. Está muy bueno, se relaja bastante. La parte de la espalda, la parte de las pompas, chicas, las pompas. Pasa el agua y te hace duro y duro, las pompas se te mueven así. O sea, se siente chistoso, pero si tú te quedas relajada, cierras tus ojos, te relajas muy bien. Ahora sí, ya probé el otro gym donde yo estaba por mucho tiempo, por muchos años. Saqué una membresía en este gym, pagué el primer mes y comparando los dos, me gusta más el nuevo. ¿Por qué? Porque tiene el masaje. Uno que trabaja, chicas, todo el tiempo parado, depilando, siempre, el dolor siempre me da más en la espalda. No mucho en los pies, sino que más de la mitad de la espalda para arriba. Entonces, definitivamente me veo más beneficiada en el nuevo gym porque tiene estas opciones para que te dé este masaje. Incluso si a ti te gusta broncearte, tienen de esas cápsulas bronceadoras. No lo recomiendo, chicas, porque si uno se hace muy exceso con eso, con el tiempo te puede dar cáncer en la piel. Por eso yo no me meto a esas cosas, pero al menos para el masaje definitivamente me quedo en el nuevo gym. Bueno, chicas, estoy llegando a Costco. Vamos a comprar las cosas que necesito. Lo voy a hacer rápido porque pues no quiero distraerme, no quiero que se me vaya a pegar algo que no necesito. Así que vamos a ver cómo nos va adentro. Además, ustedes saben, chicas, nosotros cuando venimos solas, pues nadie nos está correteando, ni tenemos quien nos esté esperando en la casa, ni nada. Bueno, al menos en mi caso no. Y luego a veces me quedo ahí pajareando, baboseando. Digo, ¿qué es lo que necesito? Y a veces no necesito nada y ya se me pegó algo. Pero esta vez voy por verduras, frutas y pañales de mis gatos. Verduras, frutas, pañales de mis gatos. Porque no hay dinero. Vamos a traer eso. Bueno, chicas, les voy a mostrar qué fue lo que compré. Compré esto de aquí. Esto viene siendo sopa cremosa de tomate. Vienen 2 por paquete. Luego compré una sopa de brócoli cheddar. Ya estoy calentando uno. Es lo que voy a cenar el día de hoy. Una sopita. Compré 2 de estos de hongos. Compré unos aguacates. Compré unas varitas de apio. Y compré esto que se llama, es como son unas bebidas asiáticas. Es matcha, azúcar morena y taro. Supuestamente ya vienen en paquetitos y ahí te explica cómo lo puedes hacer con leche o con agua a tu gusto. Entonces me lo traje. Y compré también los pañales de mis niños, de mis niñas y mi niño, porque son puras niñas las que tengo, solamente tengo un niño. El niño es el que está aquí. Siempre hace eso, siempre, cada vez que ve mi mano y se la pongo y se para. Me encanta cuando hace eso. Bueno, chicas, esto ha sido
todo por hoy. Espero que te haya gustado muchísimo este vlog. Si te gustó, déjame tu mega like, déjame saber en los comentarios cualquier cosita que tú hayas visto en este vlog o cualquier, no sé, lo que tú me quieras comentar. Yo te voy a estar dejando un corazoncito para que tú sepas que yo leí tu comentario. Muchas gracias por haber llegado hasta aquí. Me voy a cenar y a jugar. Y ahora sí, cerramos este vlog. Chao, chao.